og bara við skulum líka átt okkur á því hvert ástandið í ríkjum Evrópusambandsins er. Og við erum að ná okkur hratt og vel upp á kreppunni, algjör viðsnúningur hefur orðið hér á þessum tæpu tveimur árum eftir kosningar og þessi ríkistjórn tók við, þannig að við stöndum svo langt frekar en mörg ríki Evrópusambandsins og við eigum ekki að fara að taka niður fyrir okkur með því að vera sækjum aðild að þessu sambandi.